Matindog po ang gabos. Heart so filled with sadness, saints should call on you. Turn your tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every year, if it be His holy will. Like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every year, if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of this people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Save your people, O Lord, and bless your... Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, The name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven, and all my necessities, tribulation and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. He'll make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints.
Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in this prayer. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Tadeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, para laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan nga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaangko mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di minasabutan na sinautoban sa imong kabutan na tamano ng kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean minaan, padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban, huli kay ni naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang asin mga matinabang na parasurok kan kapwang nangangaipo. Muli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibig mo kami. Sa ngaran ka na Ama, asin ka na, kan Espiritu Santo. Amen. Matuko po ang gabos. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat dulot kan Liana family, Lencen Asusano family, Rao Kiyang Eyak, Erwin and Vera Imperial, Shairali May Nunez and family, for all the blessings received, offered by Mr. and Mrs. Jason Dominguez. Misa pasasalamat dulot ni Weng, for the gift of life dulot ni Grace Tuason, asin para sa mga espesyal na intensyon, dulot ni Mags Mamawag. For USCIS petition approval, dulot kan mga devotee. To pass the PNLE 2025, dulot ni Gemma O. Acosta. To pass the PNLE 2025, dulot ni Angeline C. Regaspi and Shelly Dine Krisha Detal. To pass the PNLE 2025, offered by Heaven Silene Reyes Berganyo. Offered by Marinel Amante Velas. To pass the Nutrition and Dietetics Licensure Exam, offered by Alec Nicolai R. Planes. Special na intensyon, dulot ni Jano B.
Hanobi Padua Paikana. As in, dulot ni Maybelline Paikan Obela. To pass the PNLE 2025, dulot ni Gemma O. Acosta. For the second birthday and for good health and fast recovery, dulot ni Worthy Mateo Dagta Alba. As in, para sa pahingaluan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Bibian, as in Remedios, dulot kan ni Teo and Marlene. Sa kalag ni Roweno, dulot kan Risherdo family. Sa kalag ni Arnolfo and Arsine, dulot ni Gemma O. Acosta. Sa kalag ni Amelia, as in Ernesto, dulot kan Dichoso family. Death anniversary of Felipe, dulot kan Ayala and Asi family. Sa kalag ni Rodolfo as in Edita, dulot kang ni Angela Gadang. Sa kalag ni Dana Micaela, dulot kan Makandog family. Para sa gabos na kalag, dulot ni Weng, as in para sa kalag ni Leonardo, dulot ni Sheila Riantaso. Matindog na po ang gabos. Dagdag sa mga personal na intensyon na dinudulot ta sa misang ini, dinudulot taman ang Santa Misa para sa kapahingaloan kan mga tugang niya nato na nagadan sa nag-agi pa sa ng bagyo asin pagbaha. Siring man namimibi kita para sa paninimbagan kan sa tuyang mga lider. Sa ngaran kan Ama, kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang tiripon kita giraray para sa tuyang debosyon kada Huwebes
sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Sa mga babasahon ngunyan, pinapagirumduman kita na ang mahal na Diyos, padagos na naghahanap, nagsususog sa satuya. Kaya po nanta ang selebrasyon sa pag-ako kan satuyang mga kasalan, urog na ang mga pagkakataon na kita mismo ang nagrarayo sa Diyos na naghahanap sa to. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos nga samuyang Ama, ipinahayag mo ang sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit min sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na ang sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo kan sa imong simbahan, asin dakul pang mga tawo ang magtubod sa imo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramo. Pagbasa hali sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Daing si Isay man na nabubuhay para sa sadiri lamang. Daing si Isay man na nagagadan para sa sadiri lamang. Kung kita nabubuhay kita para sa kagurangnan. Asin kung kita nagagadan kita para sa kagurangnan. Kaya, buhay man o gadan, kita sa diri nin kagurangnan. Dahil kaini si Kristo nabuhay asin nagadan, tanganing siya maging kagurangnan nin mga buhay asin mga gadan. Kaya ta daw ta hinuhukuman mo an sa imong tugang. Ika man, ta daw ta pinag-uulog-ulog mo ang sa imong tugang. Sa katunayan, kita gabos maatubang sa hukuman ng Diyos, huli ta nasasabi, buhay ako, olay nin kagurangnan. Sa atubang ko ang gabos na tuhod maluhod, asin ang gabos na dila marukyaw sa ko. Kaya ang lambang saro sa to, matao sa Diyos nin kabilangan kan sa iyang pagkabuhay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan iyo an sakong liwanag asin kaligtasan. An kagurangnan, iyon sa kong liwanag asin kaligtasan. An kagurangnan iyo an sakong ilaw asin paraligtas. Ano an sakong matatakotan? An kagurangnan iyo an sinasarigan nin sakong buhay. Sa kiisay ako matatakot. An kagurangnan, iyon sa kong liwanag asin kaligtasan. Saro sana an hinahagad ko sa kagurangnan, ini an sakong hinahanap. Na mag-erok ako sa harong nin kagurangnan, sa gabos na aldaw nin sakong pagkabuhay. Nganing mahiling ko an kagayonan nin kagurangnan, makapaghorop-horop sa iyang simbahan. An kagurangnan, iyon sa kong liwanag asin kaligtasan. Naniniwala ako na mahihiling ko ang pagkamarahayo nin kagurangnan sa daga nin mga buhay. Sa makusog na buot, maghalat kamo sa kagurangnan, sa bilog na puso, magsarig kamo sa iya. An kagurangnan, iyon sa kong liwanag asin ang kaligtasan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Tataramon mo, Hallelujah,
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. An mga publikano asin mga parakasala nagrani sa paghinanyog ki Jesus. An mga Fariseyo asin mga eskriba naggurumod-gumod na ansabi, ang tawong ini nag-aako kan mga parakasala asin nakikikakan sa kaibahan ninda. Kaya inusip ni Jesus ining parabola. Kun saro sa Indo, igwang sang gatos na karnero, asin ang saro, mawara, dai daw niya babayaan sa kadlagan ang 70 may siyam, asin hahanapon ang sarong nawawara sagkod na sa iyang makua. Asin kun makua, maugmang dadarahon sa abaga. Pag-abot sa harong, aapudon ang mga katuod asin kanatad, dangan masabi, makipag-ugma kamo sako, na kuako ang karnero na nawawara. Siring man, sinasabi ko sa Indo, urog na ipag-uugma sa langit ang sarong parakasala na nagsusulsol, kisa 70 may siyam na banal na daing nagkakaipo nin pagsulsol. Kung may 10 monedang plata, dangan mawara ang saro, arin na babae ang dai mas magsulo kan ilawan, masighid kan harong, asin mahanap sagkod na makua. Asin kun makua, aapodon ang sa iyang mga katuod asin kanatad, dangan masabi, makipag-ugma kamo sako, na kuako ang moneda na nawawara. Siring man, sinasabi ko sa Indo, ipag-uugma kan angheles sa langit, ang sarong parakasala na nagsusulsol. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. maugma po kita, asin nagpapasalamat kita, dahil ining mga nakaaging aldaw, naging ligtas kita sa mga linog, pagbagyo, asin pagbaha. Salamat sa Diyos dahil ligtas kita. Pero garo ba kung kompleto ang kaugmahan ta? Ano po? Dahil may nagdadangadang na super typhoon, lugod da na madagos, sana matunaw na iyan sa dagat. Linog kan pagbaha. Kaso hapon nahiling ta sa bareta, sa social media, sa TV, mga picture asin mga video kan mga tugang tang nalinog pa sana, binaha pa. Nagraragasang mga baha. Paratong-patong na mga auto, nagaro pelikula lang nangyayari. Mga harong na nagkagaraba dahil kaining mga kalamidad. And we also saw people who were looking for their family members. Naghahanap kan sa indang mga pag-iriba sa harong, mga kapamilya na inanod kan makusog na baha. Dakul pong kaipuhan paghurunan digdi, kulang po ining oras tangon yan. Kaipuhan paghurunan an salado kan paggugobyerno, ang pag-ataman kan kapalibutan, asin iba pa. And it's beautiful that the first reading brings us to that spirit. Inaawit tabagaan first reading na ini. Daing sisay man ang nabubuhay para sa sadiri lamang. Daing sisay man ang nagagadan para sa sadiri lamang. Paninimbagan ta ang kada saro. Sisimbagon ta ini sa hampang kan mahal na Diyos, kunda ikitang pakilabot sa ibang tao. Accountability, responsibility towards our brothers and sisters. We can't be overjoyed while we know that our brothers and sisters are suffering. Alagad itutuktaan sa tuyang paghurup-hurup ngunya na hapon, digdi sa mga kapamilyang naghahanap
kan mga kapamilya maninda. I remember in 2010, Sendong, duman sa Mindanao. Yaon po ako duman dahil nagtatrabaho. Narumduman ko ang saro kong co-teacher na inanod ang sa iyang 4-year-old son. Very much what happened in yesterday's flooding and the other day's flooding. Ining co-teacher ko, pigahanap ang aki niya na inanod pasiring sa dagat. Di niya na po nakuha ang aki niya. And I can remember how bitterly he wept, looking for his son, and grieving for a dead son whom he never saw. Mga tugang arog po kaini ang pagmati kan mahal na Diyos, kada bes na nawawara kita. When we are lost, because of sin, because of our self-sufficiency, pag nawawara kita, arog po kaini ang pagmati kan mahal na Diyos. Ikinakahurasang gayo kan mahal na Diyos, ang pagkawara kan mga aki niya. And we see the heart of God telling us precisely that in today's gospel. He presents to us, Jesus, 2 parables of 2 lost things. First, the lost sheep, and second, the lost coin. Pag inihiling ta po ining istorya, they seem to be irrational stories. Sisay man na paraataman nin mga karnero in his right mind, ang babayaan ang 99 sheep, tanganing hanapon ang kasaro-saroing nawawarang karnero o tupa, pabayain na iyan. It's just 1 sheep. You still have 99. Why look for that one that is missing? And the second story is about the missing coin. Sisay man ang tawong hahalughugon ang bilog na harong, iilawan ang bilog na harong, lilinigan ang bilog na harong, tanganing maghanap nin sarong nawawarang barya. May siyam kapaman na barya, natatahanapon ang saro. But these stories only appear irrational, but not until you are the one missing. Pag ika na ang nawawara, magayunon pagdangugon ang mga istoryang ini. Pasil pong sabihan na ining paraataman kan mga karnero is reckless. Why would you leave 99? Pasil pong akusaran ining babaeng nawaran nin kwarta to be foolish. Para kaan, para saro. Pero pag ika ang sarong nawawara, these parables begin to make sense. When you are the one who is lost, pag ika na ang hinahanap, magayunon pagdangugon ang mensahe kan ebanghelyo ngunyan. And we know, each one of us here, at some point in our lives, have felt lost. Hindi ba po? Lost because we thought we were doing what is good, what is right. We were being self-sufficient. Lost because of our own sinfulness, our own stupidities. And the Lord keeps on looking for us. My dear friends, the gospel today is telling us about God's seemingly irrational mercy. Ganito po ang Diyos magmahal. Hinahanap ang sa iyang mga aki. Piripirming naghahanap. He doesn't stop searching. But here's the secret. Tayo ang ayaw magpahanap sa Diyos. Kita po ang nagtatago, kita ang nagdudulaghali sa pagkamuot niya. And so this is the invitation for us today. That while God's love, God's mercy is proactive, dahil po siya nagtutunong sa paghanap sa satuya, the invitation for us today is to allow ourselves to be found. Allow yourself to be found. Magpahanap sa Diyos. Tugutan siya na mahanap ka. Kung pagmati mo, grabe ang kasalan mo, dahil kayang patawadon kan Diyos. Bako po yan totoo. Magpahanap sa Diyos. Kung pagmati mo, harayuon ka na sa mahal na Diyos,
Bako po yan totoo. He is closer to you than your next breath. Allow yourself to be found. Asin kung may kasalan kang ikinakakomportable kan sa imong kalag, nagtatago ka sa comfort na iyan, nagdudulag sa mahal na Diyos, please stop hiding. Allow yourself to be found. God is here in the Eucharist. God is present in the sacrament of confession. Naghahalat ang kagurangnan. Tugutan ta siya na mahanap kita. What in your life is hindering you from being found? Ano pong nakakaulang sa indo na mahanap kamo kan mahal na Diyos? Let us pray in this Mass through the intercession of our dear patron, Saint Jude Thaddeus, patron of the hopeless and of the hopeful, that the Lord may give us hope, that we may find hope in His mercy. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ng atang sa imong makamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to sin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, pakiakoa ining sa mong mga dulot, dangan darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Pastor na daing kasagkoran, daing mo pigbabayaan ang mga karnero mo, at ngani sa palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyo man sanang mga namamahala, na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan angheles sa Sin Santos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kadakulaan.
Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagagan mo kagurangan, hindi na pamarenta niya mo. Ang pagkabuhay mo ni Juan, di pinakabayan. Sagot na ikaw, mahal ko. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay Heraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, reyna nin mga banal. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama, na danay na nagtataokan sa iyang pagkaherak. Ama niya mo, na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ning siring sa langit. Ansa mong kakanon sa oral daw, itaong mo sa muyangon yan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninongan.
Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imuan kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabotan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang mga kapwa karnero, magpatinarauhan po kitanin katuninongan. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, aeraki kami, Cordero kan Diyos na nagpapala, ang mga kasalan at ginagawa. Mga tugang uya si Jesucristo, ang satuyang marhay na pastor. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Inusay, ansimo awa, ansimo tuba, buhay na taing kasakuran. Ikaw tinapay na banal, binaak para sa mga gabos. Ikaw
Maluhod po ang gabos. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong espiritu namimibi kami. Lugod ining sakramento na samong inako ngunyan, darahon kami sa imong eerokan, kun sain an sa imong apostol si San Judas Tadeo, ngunyan nagmumuraway, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya itong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot po sa 16,298 and 75 centavos. Ang ambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 3,783 pesos and 40 centavos. Ang second collection man po, nag-abot sa 6,095 pesos and 40 centavos. Ang nakolekta niya to kan bulan in Oktobre, hali sa tada canisters, iguang total na 17,410 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuhaon uli sa opisina ang tada canister. Nanganing magpo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ni Nobyembre. Salamat po sa dali na pagtabang sa mga nangangaipo. Maawat naman po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana, mga anonymous, 10,000, 2,000, 1,600, apat na 1,000 pesos, anom na 600 pesos, anom na 200, 100. Datagibaw, 1,000. Domingo Piñaflor and Family, 1,000. Margarita Aquinde, 1,000. Miguel Family, 1,000. Cristita P. Balaon and Family, 1,000 pesos. Naldosa Family, 900. Arden Beauty Salon, 400. Jeneline and Ismail Antibola, 200. Diyos mabalos po. Good evening po. Ako po si Sister Rosie from Missionary Sister Servants of the World. I am a missionary, taga Mexico. But we have my mission now will be here in Bicol. I was just assigned. But one way of our apostolate is to promote this Catholic evangelization magazine, Bagong Mission. We share different articles for whole the family. Halimbawa, one of the articles says, susugal ka ba? Masama nga ba ang pagsusugal? This practice, diba, has become common among us, pero let us know what the Catholic Church says about that. And also for the youths, they said about vape. Many of our youths, our teens, diba, they likes vape, pero let us know also the consequences, diba? Because sometimes it's not just harmful for our soul, for our body, also for our souls. So let us share this magazine with our youth, with whole family, and also we have comics for the kids tungkol sa Sacrament of Kumpil. Hopefully you can bring magazine, evangelize your family, and promote Catholic evangelization. The magazine po is 60 pesos. Hopefully you can bring one or two and share with your families. Thank you po. Salamat po, Sister. May pag-iriba po siya dyan na
dara kaning sa indang magazine ngunyan, mga mabuoton sa kamahiguson na mga madre na yaon digdi sa satuyang diocese. They are missionaries. Ang trabaho po ninda ipalakop ang tataramon kan Dios. Asin saro sa mga ginigibo ninda na pagpalakop kaiyan, ini pong pagpabakal ninda kan magazine. Anong pinagkaiba ka ini? Dakulon man kitang nababasa sa internet. Ang pinagkaiba po, ang nagsurat ka ini, mga padi, mga madre, mga katolikong yaon sa pagsunod sa tamang katolikong katukduan. Kaya dailang po kamo nakanood, nakatabang pa sa misyon kaining satuyang mga madre na nagtatabang sa pagpalakop kan satuyang tataramon kan Dios. Let us support their endeavors. Tanganing minsan yaon sa nakita sa harong, yaon sa trabaho ta, nakakatabang kita sa misyon na palakupon ang tataramon sa bilog na kinakban. Salamat po sa Indo, sister. Salamat man sa mga naglingkod sa misang ini, pati po sa Indo, sa presensya po nindo, asin sa tong online community, da ko aram kon may live stream na. Igwa na daa. Salamat po sa mga nagsabay sa live stream. Tindog po kita. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamidi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumoto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, tugutan ng Diyos na mahanap ka. Salamat sa Diyos. O